Ni turista, ni pueblo un por carga mas. Si bo ta mira cu en berdad Aruba ta bezig ta outpricing su mes. Aruba ta birando sumamente caro. Prome e gobierno aki, bao e maneho di Evelyn Wever-Croes como Prome Minister, a suta e pueblo aki cu medida. Asina tanto medida cu awor aki ora bo papia cu hende, ora bo sinta pensa, bo ta pensa con e pueblo por sali for dje situacion aki cu no por cumpli cu su debernan financiero. Awor aki Prome Minister mes ta bisa e ta duda si pueblo por sigui carga. Claro, un luz a cuminsa kima den su celebro pasobra el a ripara cu el a suta e pueblo aki cu medida over and over, pero no a drecha nada na Aruba. Y awor aki e siguiente target ta e turistanan. Esnan cu ta trece placa pa Aruba, awor eynan e ta bay purba chica, eynan e ta bay purba saca placa. Dicon e no ta baha e gasto di personal? Yena ta sigui yena gobierno, yena ta sigui yena cu fundacionnan, caminda friends and familynan ta haya trabou. Eynan e placa ta bay. E esei en ke kòrta riba dje. Pero awor aki ta buska, ta buska ken su sa ku e por drenta. I awor aki e siguiente víktima ta e galiña ku ta pone e webo di oro. Esei ta e turismo. Ata, ayera por sierto nos tabata den un komisi sentral ku ata ku ahata. Nan tambe a alertá ku e kosto p'e turista ta bira ta oumentando, ta birando muchu haltu. Pero pa Evelyn esei en tin kunes, paso bo mes sa, papa tin tur sort di trabou, entrada ta na granel, tin hopi plaka, pero e pueblo ki ta sufriendo. E pueblo aki tin problema pa paga su debernan finansiero. E pueblo aki tin ku mira kon mensualmente e ta bai cover su situashon finansiero. Awor aki ta e turista. No lubida den region competencia ta grandi. Otro paisnan tambe ta invirtiendo. Otro paisnan tambe tin mercadeo awor aki internacional. Otro paisnan tambe ta den e mesun bolsa, nan ta purba di saca e turista di calidad for di Merca gran parti y otro camindanan rond di mundo. Y Aruba ta bezig ta outpricing su mes. Ta poniendo un gasto sumamente halto Ku esaki ta bai tin efektonan sigur sigur pa e e influx di turista ku nos mester na Aruba. Anto esei tu lastima, pasobra no solamente ba kaba ku e pueblo aki, anto laga e pueblo aki awor aki biba den pupu, eh, tur rond di Aruba bo ta mira awa di pupu, bo ta mira desperdisio tur kaminda, kareteranan ta kibra, kosnan ku bo a menshoná. E awor aki ta e turismo ta nan beurt. E turistanan, einan e ta e purba saka plaka. Anto ora bo ta puntra bo mes, si bo ta bisa ku bo tin un surplus, e tabata gaba ku e ta tin un surplus di sinkuenta miyon. Baha un tiki mas di bo gastunan, ku innesesariamente tin e biahenan. Tobikamente, hava ha, tur hende na Aruba por mira ke ku e ministernan aki, si bo ke topa un minister, bo sa unda pa bai. Aeropuerto bo tin ku bai. Pasobra einan bo para, por lo menos tin dos, tres ta drenta, dos, tres ta sali, tur dia. Te nan bo tin ku bai òf bo tin ku bai na e e e e e e gainan ku ta e e kompanianan ku ta bende outo. Pasobra te nan nan ta shopping. Nan ta window shopping, wak wak kua outo karu nan ke kumpra. Esei ta nos mandatarionan. Kiko realmente nan ta hasi ku e pueblo aki? Kiko realmente den interes general di e pueblo aki? Dus kaba ku pueblo i awor aki bai kaba ku turismo. Esei ta e gobernantenan ku ta sinta awe i ta lastima.